Pen kepangdak pon do Vasudhara 3.0. Si Karbi Anglong alongsi, Karbi Anglong jongsi nangluchoklo pulote ko-an kanahok doji lapen ko-an akimi doji la isi lo, lapen ke hini abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng pon do Purthimi Akemang. Si alangtum ahin kedame 3.0 pusi kachipu dam do. Si laso along non kevangji Phaikuni niphai kep arni an abang ke 1 lakh apatta kejoi pen pon pangcheng ponpo pusi alangtum ahin pen pangdak ponlo, lasi lapuson, laso aphuthak nangli ahin pen ko-an akeme keheno aphuthak nangli ahin pen pisi puji. Assam asorkar pen jasemet longle apatta apharman Vasundhara pu kepangdak along abang ke jasemet Karbi Anglong arlo ke nanglutledet nangji. Lapen nangluchoklo pulotangte lake kasiksak thetan doji, athe lake online pina, lapen online lo pulotangte online ke areng ke kelok chinilo. Komatsi kopima abang ke dak ke chinilo, lasi Karbi Anglong arlo le nangluchoklo pulotangte lake bang jok amonit ta inglong aso kali non kalang non, Karbi kali kalang non, dak abang ke longle apatta ke cho-endun melo pu lake thophlin lapuson abisar mandetpo. Lasi lake Karbi Anglong arlo ke lake nanglutnolo pini ta, mo non phi sita. Lalo lapen theni alam abang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Tuliram Ronghang pen kapangdak pon. Purthimi Akemang pu amen asonsi irlo. Amen ke ir aling kachok lake Purthimi Akemang ma ason kaprek ma irji hala ke alam avelo. Seta akemang kopilo hala abangsi lam ithelo. Si non alanglitum ahin pen kapangdak pon ateng pulotangte lakh isi abangphu abangphi aphan abang ke longle apatta ke piponpo. La-an abang mesenlo. Longle apatta pipo la-an abang mesenlo. Seta non kethek thulong abang ke neli lapen anu kaprek atum ta chiniji. Tame neli methang vasi tame rong jasemet rat pen kachingki kachethan dam ahut karjulong abang ke Hamren arlo ta, Socheng arlo ta neli arjudam longlo. Party workers jasemet chethan daklo pulotangte BJP along klembangphu klembangphi atum ahem alongsi hangji. Lapen daksi form pine ronji, lapen halaso ahut abang ke nangli BJP amonit ma, ASDC amonit ma, Congress amonit ma pu kachilir abang ke dokoklo. Anparta elected abangphu, MAC lapen EM atum amethang amat laso a form keron. Alanglitum pen amatsi thurphlut lapuson ta theklonglo. Lasi laso adim along abang ke angdeng angdeng kesung doji, ingdeng isi abang lalo. Non MAC atum thurphlut pulotangte non Kopili Sonson, Pawan Kumar Rai pulote kopulo lake. Non ke ante Karbi Anglong arat aphan ke ante ha Bihar pen kevang amonit si non ke longle a-form nangronpo ma non ke. Labang charju ailo. Lake ha India adet along British areng kelok atum nangdongthip pen thang acheprek avelo. India aso aphan ha areng kelok atum si nangcharipo pu lason abisar lo mati. Non ta dak ta longle Karbi Anglong alongle si Karbi atum aphan si non ke ha Bihar pen kevang abang si non form nangronpo. To lasonsi dak kaprek kaprek homosti ha Deopani pen kechenglo, along kaprek kaprek dak lum theklongpo. Lahai lo. Lapen ingdeng hini akesung abang ke non elected atum anparta jasemet party workers atum pulotangte lake isi political party pen cheraplok atumlo lake. Political party pen cheraplok atumlo pulotangte party amen chilirpo. Lahai lo. Ha chilirle pusita hala komane komane atum abang hadak kedam sangrangpo. Pa nelitum le pangcheng sita ha BJP atum kevang sangrangpo mati lake. Congress atum kevang sangrangpo. Laso isi angdeng dodo party pen keklem along abang ke. Lasi hala dak ke thakdaklo si political head pulo latum ke sorkar pen keklem kedam angdeng along an abang ke alanglitum non political head atum ke keklem dun kenang avelo. Ne elected atum. MAC EM atum keklem dun kenang avelo. Alangtum arpu kali mati lake. Non longle phelang aphuthak kachingvai aron kapinchong. Oh, lahelo arpu ke. Aron kapinchong. Lasi aron pinchong-etlo, chok-etlo ke non. Non keklem nangji abang ke dak circle office atum dolo. Dak Karbi Anglong Autonomous Council a secretariat dolo. Dak pen bang pachetoi nang, arong arong padam nang. Jongsi administration ahin pensi jongsi dak klemponlo, circle office jongsi klemlo pulotangte dak abang ke jok a-party amonit ta dak ke kedam sangrang relo. Halasi kenangji mati. Lasi non ketheklong abang ke lahai hui alam pangrum-et pen ketheklong abang ke non laso purthimi akemang pu lo, longle patta keronji pu abang ke si rat chari ale kacho-enji aphansi akengkam kedeng lasonsi mandetlo. To, rat chari ale ta cho-en non mesensi keklem pulo tangte. Ta lata kalidetlo. Non abang ke komatne APHLC along kekroi amonit pulo tangte, hala aphan abang ke non ke koirok, lasonsi mandetlo. Lake non aklong damte chinipo. Aklong damlo, media atum ta arju damlo te chinidetpo laso alam ke. Lake phobomlo, lalo. Longle phelang jongsi langdam pulo tangte, Karbi Anglong arlo abang ke ha atok anno Karbi Anglong arat aphan chingki damlo pulo tangte, longle apatta alam arju damlo pulo tangte lake kave si ke-onglo. Don kep pen edon ta doji ma ave ma pu an angdengsi dolo. Anke non lason akesung chit apor ahut keche kebe atum aphan mate non tribal atum aphan non longle apatta kepiponji aphan avarsai pipondet pulo tangte lake kevir abang prap suchet po he. Bisar alam Karbi Anglong kevirji aphan ningkan 50 dolang pulo tangte prapchet po. Ningkan 30 angbong virpo. Jongsi non longle apatta kepiponji along abang keche kebe aphan ta avarsai pipondet pulo tangte. Lasi neli puji pu abang ke jasemet ke rat alongsi jakong do pu abang rat atum chechini pame nang. Lapen rat along jakong do pu abang ke jakong chepharang ke lake thurkrapkrap nangji, chingpon chingthi varian nangji pu abang kali seta ilitum ning kephophe, kekroidunde kachekroidun kangtungte ason an abang ke ningje dak hai nang. Non son son jo purthimi kemang pulo party workers atum aphan si arpu pi-et hadak si itum chodam tu nangji pu abang ke lake chekeng kedetlo. Pi pulo doklik pen te ilitum. Ningje nangpo. Lu kethan, lu kacharli avarsai mesen nangji. Quality education pu. Lu kethan atum masi abainong longle lang pulo tangte kosonsi dak a quality kevangpo mati. Te laso aphuthak pulo doklik pen te ilitum. Pi pulo ningje nang deke. Halaso abang si neli pudam. Ilitum ning apun kephophe, ining kangsamse ason an abang ke sorkar aphan ke ilitum si ningje nangpo lake. Ilitum si arpu dolo, ana ningje abang avelo lake. O kaningjeje helo ke chokchelo, daklo. Lasi sorkar ke pini so sorkar penap ke komane sorkar tahai seta, ingni aling seta, rat ke lake sorkar aphan kejongji aron ta dolo, lapen jong ta jong nangpo. Lahelo. Non la purthimi akemang along pen 1 lakh apatta tame non ron ponpo. Setame komat atum si patta long nangji. Puji pu abang ke jasemet non circle office ke Karbi Anglong along ke langdam pulo tangte chetangte lang. Hala arat ke-ong adim nangthe pen a circle office ke long phlivet mati. Chekeng kedetlo. Non West Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong langdam pulo tangte Dongkamukam elongvet. Anke ha Meghalaya border daiklok pen ha Mukoilum Umkhermi asor ha pu pen tangka ingdat dunsi dak an vang nanglang Dongkamukam. Anke circle office along ke monit hala avoreng avarsai keklem atum dopet pepo, pini la do penap hala avedet pu anpo, plengple keklem ta. Tum sungpikpik. Lasi neli puji pu abang ke ahoklo, kadokave ta patta kelong nangji aron dolo, voiphit seta hala helo vingving lapen keduk kesung atum aphansi paphrang nangkokpo. Lake ning ke-oiji alam avelo, lake banghini a-ok aphan mesen lapen inut abang a-ok aphan heno pulo tangte ma aphansi kanghon pabat nangji ma itum chinilo ke. Hala sodet aphansi itum kanghon pabat nangkokpo. Komat akhei atum si kelong si. Lasi jasemet ke Karbi akhei aphan atum aphansi dak inglong aso atum aphansi jasemet ke panong nangpo kechengsi abang ke, lapen duk muchot sung muchot atum lapen helo muchot chot atum aphansi jasemet ke non laso purthimi akemang along abang ke longle patta kepiponji aphan abang ke panong pi nangpo lapen party workers atum aphan paklemkle si dak office along arpu kedo atum aphan toisi dak party, song dhorom langle pin pensi ilitum akhei aphan abang si dak ke longle patta abang pi nangpo. Lalote purthimi akemang pu akemang abang mesenpo.